Saludos cordial, bon nochi. Bon bini na Den Dje. Nos ta aki na Courtyard by Marriott. Pa asina aki trece pa bo otro edicion di Den Dje. Nos ta memey di siman djaranson cu un programa yena cu informacion di carnaval pa bo entrevista. Awe nos tin Nico Connor ariba su steel pan pa deleita nos. Nos tin Zion cu ta directamente for di Sunset Parade. Keme nos ta bay tin un programa completo pa asina aki deleita tur nos televidentenan na Aruba, pero Bonaire, Corsou, Hulanda, tur caminda cu nan ta den sintonia hunto cu nos awe nochi. Nos ta bay mira tur locual cu Courtyard by Marriott tin pa ofrece pa e temporada aki, pero pa full aña tambe, pa asina aki nos televidentenan tambe tin un bista di kico Courtyard by Marriott por ofrece na bosnan tur. Nos ta preparando pa un fin di siman grandi di carnaval cu ta cuminsa awe nochi cu Noord ya caba el a cuminsa un rato pasa. Sunset Parade ta den full su movecion, den full swing. Aki rato nos ta bay tin Zion bibo y directo for di e ruta pa trece pa bo poco di e ambiente cu tin, cua ta e bandanan musical cu ta pasando su dilanti, gruponan etc. Pa locual ta trata Sunset Parade. Despues nos tin djabièrnè cu tin diferente fiesta, entre nan Caya Paden, bo tin Welcome to Juve, bo tin tambe Juve Morning cu tin dos banda confirma, cu den e caso aki ta Tsunami hunto cu Groove Masters ta e unico dos bandanan pa Juve Morning. Bo tin tambe dos DJ cu ta bay riba trailer. Ke men Juve Morning ta cuminsa ya for di oranan di marduga, e ta caba nuebe ora y mainta. Pa despues e anochi di djasabra nos ta cu Lighting Parade di Aruba su Carnaval, e ta cuminsa ocho or di anochi, ta programa pa caba 2 or di marduga. Djadumingo, 1 or y merdia ta cuminsa parada di mucha djadumingo. Ke men ta un fin di siman hopi grandi pa locual ta trata nos carnaval. Ta e penultimo siman tambe, otro siman nos ta drenta e ultimo siman di carnaval. Permiti mi yama Sharitza di Courtyard by Marriott awe hunto cu nos pa asina kier saluda tur nos televidentenan y tur hende awe cu ta siguiendo nos programa di cerca. Sharitza, bon nochi, bon bini den e programa, con ta bay cu bo? Bon nochi, Ivo. Bon bini back na cas. Si, claro. Si, con ta cu boso? Well, nos ta bon manera semper. Bon mesa. Cla pa carnaval, 69, tur hende ta den e mood caba, pero manera bo sa semper, nos cas di Arubiano y di tur e Caribeño nan, nos ta cla pa sirbi boso cu tur nos servicio na optimal manera semper. Kico tur tin pa ofrece aki na Courtyard by Marriott y kico tur nos ta mira awe nochi? Hopi cos bon tin, hopi ambiente, manera semper servicio nan optimal di nos empleado nan cu ta cla pa duna tur cos, pero manera semper nos tin un cara nobo den cas y e biaha aki ta toca na mi colega Miluska Briesen, kende a bin cuminsa cu nos como Sales and Marketing Director nobo. Ami mes ya a cambia un tiki di posicion, dus e ora mi ta bay pasa e palabra pa e por bende tur e producto cu nos tin pa ofrece tanto na Courtyard y tanto na The Mill. Manera semper bo sa, nos tin tur dos hunto y nos tin nos Alegra Bistro Bar cu ta semper bon cu ambiente di happy hour. Alright, e ora Milushka, pasa bo dilanti, pa asina cu bo saluda Aruba y tur hende cu ta sigui nos awe nochi. Milushka, bon nochi, con ta cu bo? Bon nochi, hopi bon, danki. Con bo mes, Ivo? Ami ta super bon, contento di por ta cerca bosnan awe nochi aki na Kico tur Aruba ta bay mira awe nochi? Well, awe nochi Aruba ta mira Courtyard by Marriott, cu ta un lugar fantastico, bunita, cu nos localnan ta gusta, encanta. Na e mesun propiedad aki tambe nan por disfruta di ser conoci di The Mill Resort and Suites, cu ta ofrece diferente productonan tambe. Ke manera, Milushka, pasa un tiki mas cerca di mi, asina cu, ja, awor aki. Ke manera nos tin The Mill tambe y Courtyard by Marriott? E ta hinca den otro, dos hotel den un, un hotel, conta nos con e ta hinca den otro. E ta hinca den otro en berdad, nan tur dos ta facilita di diferente servicionan conhuntamente, manera unda cu nos ta para awor aki, cu ta Alegra Bistro, tambe tin e bar, tin e Delia Swim Up Bar, tur dia nos tin nos happy hour nan, nos ta invita nos televidentenan pa bin disfruta di nos breakfast, lunch, dinner. Tambe nos tin tur servicionan amplio cu nos ta ofrece, cu ta in-room dining, nos tin pizza y un par di mas cosnan exciting cu ta coming up as well. Ora, o bo tin cu kies, si bo ta keda na The Mill of Courtyard of con e ta asina, no? E ta depende na bo na bo gusto. Por ehempel pa grupo y nos localnan encanta esey. Nos tin na The Mill Resort and Suites nos tin nan facilita cu bo tin full kitchen. Dus bo por cumpra bo comprasnan y disfruta cu bo famia. Si bo haya gruponan local, incentivonan, por ta bo ta bin cu ricibimento, por ta cooperativo, tur esey ta posibel kinan. Dus e ta depende di e cliente su gusto. Ok, alright. E cambernan ta diferente ori anto? Corecto. Esun di Courtyard by Marriott. Nos ta ofrece dos tipo di camber. Un ta cu two queens, dus por ta bo ke bin cu bo amigasnan, have some nice brunch cu mimosa. Y por ta bo ta bisa no, bo ta bin cu bo famia. Y ora bo ta escoge e otro camber cu tin su king size bed y su pull out sofa. Fantástiko. Anto, konta mi un tiki di e fasilidatnan, manera bo a menshoná algu di e pool kaba, bo a menshoná un tiki di e restorant, kiko mas tin aki na boso propiedat? Wèl, algu ta hopi unik tambe ta ku nos tin un kids cave. E kids cave ta algu hopi interesante, pasobra nos komo parents, bo ta bisa ouders, tur diferente lenguahe nos ta usa na Aruba, Pero si, si bo bin por ehempel un spa ku nos tin kinan tambe, òf bo ta bisa bo ta disfrutá, bo por laga bo yunan seka nos na e Kids Cave. E Kids Cave tambe nos ta por fasilitá pa private events, dus si tin manera un fiesta pa muchanan entre kuater ku diesdos aña, nos por ofresé esei i nos tin un kids menu tambe pa aserká ku esei. Fantástiko. Den fondo nos ta bira un bar kon ya mete, ki ora e ta habrí i tur anochi e ta asina drùk ku turista? Sí, korekto. Nos ta basta druk awor aki, nos ta kontento ku esei. I sí, awor aki Alegra Bistro Bar tin tur dia seis pa ocho nos tin nos happy hour. E ta kuminsá for di mainta, e ta kuminsá nos ta sirbi nos breakfast. Dus bo por sinta pafó, bo por sinta paden, te asta anochi dependé e ora ei kuantu persona lo ke keda na bar. Normalmente te djesonor. Bosnan tin sierto specialnan pa e temporada i durante aña? Absolutamente. Dus mas rato nos ta bay ser conoci cu nos chef Rivelino Cruz cu ta bay presenta tur e servicionan cu nos tin extra pa Valentine's Day, ta bay tin diferente otro specialnan cu nos por ofrece. Hopi bon, Milushka, masha danki pa tin nos awe nochi, ta un placer semper pa ta aki. Masha danki, den dje nos ta. Den dje nos ta, asina ei. Televidente, manera ku bo a tende, nos ta kinan na Courtyard by Marriott awenochi. Bo ta bai hasa tur e specialnan. Chef ta i kombersá ku nos aki rato. Otro siman ta dia di San Valentino, ke men bo ta buskando un dushi lugá pa kome. Nos ta rekomendá bo pa bo yega tambe aki na Courtyard by Marriott. Ban break komersial, keda ku nos, nos tin hopi mas. Músika, Steel Pan, aki rato Zion ta for di Sunset Parade bibo i direkto ke men no bai un kaminda, bai riba e Facebook page di Tele Aruba, ei riba bo ta mira nos live streaming, bo tin ku like, share, anto bisa mi di unda bo ta mirando nos, kua ta bo bo bario, bo adrès ku bo ta den sintonia ku nos i tin un sorpresa grandi na final di e programa, asina ta bai hasi un rato i join nos den den dje. Ban break, ya nos ta bek. Hallo minister, bo tin dies secondo pa bisa mi unda pa tira mi taira prome mi hib'é bo cas. Pa tur taira di tur size, esakinan por wordo hiba na Ecotec Free Zone of Carentra pa nan wordo procesa. Desaroyo continuo den bon direccion. Pa mas informacion bishita trashtocasharuba dot org. Fabulous Carnival cu Procter and Gamble. Cumpra bo productonan preferi di Ariel, Gillette, Dawn, Gain, Pantene y mas di 30 marca participante y gana un Carnival bonus di 1500 florin cash of shopping sprees di 500 florin. Cumpra dos producto, deposita bo recibo na bo supermercado preferi of WhatsApp y disfruta di un Fabulous Carnival cu marcanan di Procter and Gamble. Pa mas informacion bishita Compra LTD riba. Facebook. Fabulous Carnival ku Procter and Gamble. Wine it up den carnaval cu Seita Aruba den ambiente Creando conexion, conexion Uy, cone, conexion, conexion, conexion Creando conexion cu Seita In 69 we party So move up behind the truck everybody Plumas den chipa ya tu caminda Seita, bula den bula bo Ban goza Seita, ha, Seita bo sponsor oficial den Carnaval 69. Creando conexion. Hey Justin! Tirian. Let's do this! Bon dia! Bon dia! Ta mi curpa, ta mi bida, ta mi decision. Ami ta dicidi. Un bida so mi tin, mi tin cu protege. Ami ta dicidi. Ora carnaval mi tin cu respeta. Ami ta dicidi. Den ambiente, pero semper consciente. Ami ta dicidi. Informa pa mi no mester lamenta. Mi futuro, di mi, di mi. Mi bida, Di mi, di mi. Di mi man, di mi man, di mi man. Ay, ami ta dicidi. Mi curpa. Ami ta dicidi. Mi bida. Ami ta dicidi. Di mi man, di mi man, di mi man. Ami ta dicidi. Famia Planea Aruba. Y nos ta back televidente awe nochi aki nan for di Courtyard by Marriott pa asina ki nos continua cu e dushi ambiente awe y mi ta hunto cu un di e personanan un di e pioneronan pa locual ta trata steel pan nos ta papiando aki nan di Nico Connor ta hunto cu nos awe pa deleita e turistanan cu ya ta pendiente pa su musica pero tambe nos televidentenan. Nico bo nochi saluda tur hende cu ta wak nos awor aki con ta cu bo? Bon nochi Aruba henter. Ivo, thanks for having me again. Ami ta mi ta ta rustig. Ta un placer pa tin bo semper, Nico, ta un placer. Con ta cu musica? Con ta cu steel pan? Nos ta den su temporada carnaval, maske abo ta toca henter aña, pero nos ta den su temporada. Con ta cu bo? Con ta cu musica? Con ta cu e presentacionnan? Presentacionnan mayoria di mi y manera mi ta ripara tambe ta na hotel cu e otro steel pan playersnan tambe. Dus nan no ta riba caya, pero hotel tin basta movecion ta andando, dus cos ta ta bezig ta pick up. Pa pa e e young generation cu no sa no Tico, cu ta wak nos awor aki por ta esunnan cu tin 14, 15, 16 aña, anto nan ta mira steel pan anto nan ta bisa, wow, steel pan, pero ta aki nos carnaval a cuminsa, Nico. Asina mes, dus pesai nos tin cu mantene pa educa nan y pa nan por sigui cune tambe. Definite. Ki nos tin scucha awe nochi, Nico? Mi ta haci un algo di, como ta yama, Teddy. Teddy. Music is we language. Language, así. All right. Nos ta cuminsa cu esey. Nos ta reminiscent of that. Yes, yes, yes. Nos ta cuminsa awor y mesora. Televidente, awe nochi nos tin Nico Connor hunto cu nos aki for di Courtyard by Marriott. Ta un placer semper pa tin Nico. Su musica ta masha dushi mes. E ta asina carnaval a cuminsa hopi aña pasa. Ta steel pan cu steel band so ta ta tin. Awor aki nos tin tur tipo di banda cu cu soca cu co pero ta aki carnaval a cuminsa y ta masha great semper pa tin Nico den e show. Esaki ta Music is we language. Musica di Nico Connor, Music is is we language awe nochi aki nan bibo y directo for di Courtyard by Marriott, un ambiente dushi, hendenan bailando, gozando. Aki cu e musica di Nico Connor ta djaranson preparando pa e ultimo dianan di nos carnaval. Awor y un turista a acerca mi e di, Ivo, bo ta corda mi? Mi di cune, no, e di cinco aña pasa aki nan bai entrevista mi. Anto cinco aña despues nos a topa atrobe aki. Mi ta bai combersa cune aki rato, ta un turista cu a bisa mi, mi ta wak bo tur ora na television na na States, na Estados Unidos. Anto y bai entrevista mi cinco aña pasa aki mes na Courtyard by Marriott. El a keda corda. Ami no a kòrd'é, pero ki rato nos ta bai kombersá kuné tambe. Ta un turista ku ta sintá na bar, anto el a sali un rato bin kumindá mi, bisa mi, Bo ta kòrdá mi, Ivo? Sinku aña, imaginá bo, sinku aña pasá nos a entrevist'é aki na na Marriott. E aplauso naturalmente pa Nico Connor wenochi ku ta huntu ku nos. A nos ta kontinuá ku mas aki rato. Nos ta bibo i direkto for di Sunset Parade. Nos tin Zion einan pa asina ki duna nos un tiki di e ambiente ku tin na nòrt tambe di Sunset Parade. Ban kontinuá ku mas. Nos ke mustra bo algun di e sekshonnan ku nos tin prepará di e bunita hotel aki ku ta Courtyard by Marriott. Un rato pasá Milushka a papia di e Kids Cave. Anto awe nos ke bai un tiki mas pa bo mira kiko ta lokual ta Kids Cave. Nos a grab'é kaba i nos tin un sekshon super bunita prepará pa nos televidentenan. No solamente na Aruba pero Boneiru, Kòrsou, Hulanda, Sint Maarten. Tur kaminda ku nos sintonia ta yega di den dje. Ata aki E Kids Cave aki na Courtyard by Marriott. Courtyard by Marriott Aruba Resort and The Mail Resort and Suites tin un fantastico Kids Cave. Kids Cave ta habri diariamente upon request pa nos guestnan cu tin yunan entre edad di cuater aña pa diesdos aña. Loke ta hopi nice di Kids Cave ta cu bo por actually celebra bo yu su celebration akinan. Nos ta haci private events na unda nos F&B tin un menu special pa nos muchanan. Entre otro homemade pizza, chicken tenders, hamburger sliders, vegetarian options, tur cos di nos cu ta bin serbi fresco di nos Allegra Bistro. Pa mas informacion yama nos libremente na 586 7700 of contact nos via Instagram of Facebook. Tambe bo por pasa libremente y tuma un cocktail na nos bar y check it out yourself. Y nos ta bek televidente, esey ta pues e Kids Cave. Milushka a duna bo un splicacion exactamente di kico tur e Kids Cave aki ta. Manera cu el a bisa un rato pasai, bo por bin cu e muchanan, abo ta disfruta di tur e facilidadnan, e muchanan ta keda safe aki na Courtyard by Marriott, na Kids Cave. Nan tin. Prijzen special pa e temporada, bo por bay riba online, bo por busca informacion pa locual ta trata e prijs special un dushi, dushi hotel mes, Courtyard by Marriott. Aki rato nos ta bisa bo, conta bo un tiki mas di e restaurantnan, e bar cu ta habri, ke men un ambiente hopi dushi awenochi. Ban continua cu mas, manera cu nos a priminti bo na inicio di e programa, nos tin Zion cu ta bibo directo for di Sunset Parade pa duna Aruba y tur hende un bista di con ta bayendo cu Sunset Parade, con ta ke ambiente aya nan riba caminda di Noord. Nos ta pasa mesora pa Zion aya na Sunset Parade. Bonochi Zion, adelante. Live na e momentonan aki, Sunset Parade, manera bo por mira hendenan gozando. Awor aki nos a na e di seis grupo, nuebe grupo tin den Sunset Parade, manera cu nos a menciona na inicio di nos transmision. Awor aki nos a bay haya Infinity Carnival Group hunto cu Delicious. Mi ta bay laga bo disfruta di dje. Esaki ta e ambiente di Delicious hunto cu Infinity Carnival Group manera bo mes por mira hendenan gozando Delicious sonando hopi hopi bon awe. Nos tin cu bisa si cu tin hopi mas hende riba caya cu locual a expect pa Sunset Parade. Awor nos a conversa cu vocero di polis Lito. El a bisa nos tin ongeveer un shen polis riba caya awe pa locual ta Sunset Parade. Delicious! Aki nan bo ta mira con hendenan ta gozando di Infinity Carnival Group hunto cu Delicious. Apenas Sunset Parade ta cuminsa rumannan y bo por mira ya caba hendenan ta gozando awe di un tremendo Sunset Parade aki na Noord. Hopi hende banda di caminda, mi no sa si Cornel bo por tuma un shot di e hendenan banda di caminda. Tur caminda hendenan ta bezig ta wak Sunset Parade. Esaki ta e idea no, pasobra nos a keda dos aña sin carnaval. Anto awor aki ya cu nos ta den e ultimo dos siman ta importante pa nos sali pafó anto ban gosa di e ultimo dos simannan di carnaval. Manera cu nos a bisa awor nos ta na di seis grupo, Infinity Carnival Group falta number shete cu ta Groove Masters, number ocho cu ta Grupo Loco y grupo number nuebe cu awor ta bira e Last Lap awe den Sunset Parade. Rumannan, hopi hopi ambiente riba caya awe, hopi hopi great bo por mira. Ku hendenan kier karnaval, hendenan por fin ta sinti ku nan por sali pafó i disfrutá di e tremendo Sunset Parade. Nos kier a manda un saludos pa Angelique ku ta manda un saludos pa nos. Nos ta wak ku Winterdal Juraima tambe ta on ku nos. Shomara tambe ta manda ku ta on ku nos awe. Wèl, televidente, nos ta bai bèk ku Pops ku hende tin hopi mas pa nos intendje. For di The Mill Resort pa asina ki nos continua cu mas di e dushi ambiente cu tin awenochi kinan pero tambe na Sunset Parade televidente nos tin Zion cu a caba di duna bo un bista di locual cu tin ariba caminda aya na Noord sigur Noord masha pabien cu boso parada. Sunset Parade ta un éxito grandi un biaha mas tin cinco grupo. Bandanan musical ke men e ambiente ta super bon ariba caminda. Hunto cu mi awe nochi mi tin Minister Arends hunto cu nos cu nos ta bay combersa un tiki ariba diferente proyectonan pero muy especialmente paradanan di carnaval tambe. Minister bo nochi, bon bini den e programa con ta bay? Ivo, bon nochi y danki pa ricibi mi. Pa mi ta un honor pa ta den e programa di Den Dje. E manera Ivo a bisa, tin diferente proyectonan y muy especialmente e concientisacion pa loke ta trata e maneho di desperdicio. Esey nos ta awe pa papia over esaki, pa asina kinan durante carnaval cada un di e ciudadanonan tambe por asumi nan responsabilidad pa yuda nos tene Aruba limpi. Sigur, papiando di e maneho aki, Minister, bo a trece un cambio hopi grandi durante bo periodo. Conta nos un tiki di e cambio aki. Dom a cera, awor aki bo tin cu hiba bo desperdicio na diferente caminda. Conta nos televidentenan prome cu nos bay riba e parti di carnaval di riba e parti aki. Sí, ta asina ki nana nos a anuncia desde ya februari binti 22 caba cu nos ta bay cuminsa un trayectoria. Nos a haci un promesa pa cera e dump di Parkietenbos. Mi mester bisa Ivo, e no a bay facil si. Entonces tur e cambionan aki manera Ivo ta bisa ta un cambio grandi, e ta bin cu su resistencia, pero mi ta mi ta contento si di mira cu mas y mas e ciudadano tambe ta comprende pakico e cambio aki mester a tuma lugar. E cero cu nos conoce como landfill Parkietenbos a dura nos 70 aña pa crea esaki y awor kinan mi ta kere e bario, full e bario Bukutiweg, Parkietenbos, Casi Paloma, tur esaki na e barionan aki a wordo wanta hostage, manera nan ta bisa na ingles, pa algun decadasnan caba y mi ta kere nan tambe tin derecho di aire liber. E Parkietenbos e ta un imagen, mi ta kere e ta afecta e aparencia di Aruba den un manera negativo. Esey ta e prome cos cu bo ta wak ora bo land cu un avion y e ultimo cos cu bo ta wak como bishitante ora bo bandona nos isla y awor ki nos a pasa pa e ta e prome pais den Reino cu a tuma e decision di cera nos landfill y cuminsa procesa desperdicio den un forma responsabel pa crea materia prima cu nos por reusa localmente of cu nos por exporta y esey ta e meta y mi ta kere mas y mas e lo bay duna su fruto y una bes cu henter comunidad ta on board cu esaki tambe y ta asumi nan responsabilidad Mi ta kere Aruba lo bira un lider den nos region mes kon ta atende ku desperdisio. Definitivamente bo minister pa bisa e bai facil prome ku ku bo minister tabata tin hopi kapurba y no logra. Kiko ta di diferencia ku minister si a logra sera e landfill? Mi ta kere diferencia mas grandi ta ta ku. E kurashi? No solamente esey, mi no por tuma tur e kredito, pero nos a step back komo gobierno y duna oportunidad na sector priva asumi e responsabilidad y yuda nos trese solucion na esaki y una bes cu nos a haci esaki nos a lansa e plataforma di Trash to Cash, un total di 24 compania a acerca y ciudadano a bin cu presenta nan ideanan con nan por procesa desperdicio y conhuntamente cu sector priva nos a logra cera e dump di Parkito Bos. Prome cu nos papia riba Trash to Cash nos tin un video tambe pa mustra nos televidentenan kico di pasa awo cu e tereno dump cu nos conoce, landfill, kico ta e proyecto pa esaki? Den algun siman nos lo sera un akuerdo ku un instituto hulandes ku lo prepará e next step. Nos tin fondo riba begroting 2023 pa kuminsá kèp esaki i duna e área un otro destinashon i una bes esaki ta kèp nos ta premirá ku pa 2024 esaki lo ta full saneá kaba e ora nos lo kombertié den un parke solar. Dus nos ta kalkulá ku tin un total di tin lugar pa un total di 16,000 solar panel wòrdu instalá ei riba nan. I lo ta bon pa sufisiente pa 7% di tur e koriente ku nos isla ta konsumí. Dus e ora einan nos ta dal stapnan mas grandi ainda pa loke ta trata energia sostenibel. Fantástiko! Bon, bon, bon idea, bon notisia tambe. Awor, rato rato antisosialnan tòg ta haya oportunidat pa sende kandela. Nos a mira dia ku Rei tabata akinan mes esaki a sosodé. Ki pasonan a wòrdu tumá pa evitá ku esaki lo sosodé den futuro? Esakinan ta akto kondenabel. Mi mester bisa dia 4 di yanüari ya ta tin un kandela i e dia mes m'a deklará ku ta bai tin hendenan ku ta disgustá ku nan lo kier manda un mensahe, pero e mensahe ku nan ta manda no ta afektá ami komo minister, e no ta afektá e gabinete, pero e ta afektá ful e aparensia di nos isla. I ta un ta un lástima ku nèt dia ku e. Famia Real ta bishita Aruba, esaki a tuma lugar. Un aangifte a wordo entrega, e investigacion ta andando y una bes cu esaki finalisa mi ta kere henter pueblo di Aruba lo haya sa ken ta e antisocialnan cu a comete e acto aki. Ya, awor bolbiendo bek ariba e trash to cash, Minister, esaki ta diferente companianan priva cu awor aki ta procesa e sushi, corecto? Corecto. Anto e hendenan unda nan por haya e informacion exacto di unda pa hiba nan sushi. Esaki ta riba social media, nos tin un promo pa bai manda aki rato tambe, pero kiko ta e idea di e merkadeo pa ku e trash to cash? Nos a asumí nos responsabilidat komo gobièrnu di kuminsá informá i konsientisá komunidat. Nos tin un página ku ta trashtocasharuba dòt org. Aki riba nan bo ta haya ful e oportunidat òf kiko ta unda bo mester depositá sierto tipo di desperdisio. Tur e lugarnan di depositá ta rond di Balashi, area di Balashi y aki nan ta procesa e desperdicio. Dus mi kier invita e comunidad di Aruba pa subi trashtocasharuba dot org y aki nan bo lo haya tur informacion necesario y mi ta kere cu e promo cu nos ta bay lansa tambe awe lo duna mas informacion na nos comunidad. Definitivo, ban lansa e ora y mesora Minister. Ata aki televidente, esaki ta e promo cu nos ta papiando di dje, Trash to Cash. Ban wak e. Na diesnuebe kuarenta i sinku m'a saka un outo nobo nobo. E mesun mainta ku m'a saka e koi, m'a bai Gayo Rojo. M'a drenta i puntra señora, Bon dia, bon dia, bon dia! Mi por haya un Aruban Combo? Claro ku si. Uhmm, un malta ku su pastechi den side. Esei ta un Aruban Combo. Anyway, mane m'a bisa, ta outo nobis nobis e koki ta. Dus e saku brenchi pastechi i e malta bashí no mag di keda ni un sekonde den mi outo. Paso e outo aki sí mi n'ta bai susha ni pa nada. Dus ki m'a hasi? Tir'é afó for e bentana. Ora m'a tira e kone for e bentana, un chubata koi mi bleki malta i keda wak frus. Pero mi n'wòri kuné. Siguiente dia m'a lanta pa bai wak ki redu tin den korant. M'a lesa yenku! M'a lesa ku den aña binti 23 tabata tin outo ku ta bula. M'a lesa ku Jonathan a keda detení pasobra el a hòrta tres kabrito di Francesco. M'a lesa un koe tambe ku ainda tin hende ta kere ku mundu ta plat. M'a lesa ku Guera Mundial dos a kaba. Brother, dikon bo tira koe riba mi? Wèl, wèl, e gai ke bin te na mi por di kas pa bisa mi koki. Bo sushi ta di bo eta. Tene Aruba limpi mane bo cura di cas. Limpi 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 se tera ta pidi. Limpi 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 se caya ta pidi. Separe, recicle, sushi tira abo pike. Limpi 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 se tera ta pidi. Bravo! Bravo! Ok, boso sali di mi kura i bai boso kas. Bo ker sa unda pa tira bo sushi afó? Bishita www.trashtocasharuba.org. Un mensahe di Ministerio Esei ta di e promo di Naturalesa. Trash to Cash, televidente. Asina bo tin un bista i un idea, esaki lo bai keda kore pa ful un temporada pa lokual ta trata e vishon di Minister Arends, e vishon kon awor aki nos tin ku handle ku e desperdisio Di nos tur aki na Aruba. Minister, prome cu nos bay over na e paradanan y locual cu tin prepara pa e diferente paradanan, con ta bayendo cu e reaccion te na e momentonan aki ya cu nos tin un par di siman caba den e sistema nobo aki? Despues di seis siman mi ta calcula cu e dump a worde cera. Mi mester bisa cu e comunidad a cuminsa deposita nan desperdicio na varios di e localidadnan aki y riba e presentacionnan cu nos a ricibi ayer y awe ta mustra caba cu e averahe, loke tabata yega Parkito Bos, ta yegando caba na e companianan akinan. Dus esey ta mustra cu ta nos ta den e bon direccion y mi ta spera cu mas y mas e companianan tambe cu ta cu ta huur baki, cu nan tambe por cuminsa bek y cuminsa deposita nan desperdicio na e localidadnan, asina kinan nan tambe contribui pa nos por tene Aruba limpi. Fantastico. O Minister, nos ta den un celebracion grandi, Carnaval. Nos sa cu paradanan ta e fin di siman aki tin dos grandi, otro siman ta esun principal na San Nicolas y y tambe na Playa. Nos hendenan ta banda di caminda, pero toch di parti Minister su ministerio tin algo special ta bay tuma lugar. Conta nos di esaki. Sigur, pa loke ta trata e parti di concientisacion, nos tin Bureau City Inspector, dus BCI, ku ta pasa dos ora promé ku e paradanan i asina ki nan repartí sako, e sako pa asina ki nan tur e personanan pará na banda por hasi bon uso di nan, pa asina ki nan depositá nan nan desperdisio i una bes ku e parada terminá Serlimar lo pasa pa rekohé esakinan. Esaki ta parti di e konsientisashon i manera e jingle ta bisa, Bo sushi, di bo e ta. Dus di un forma responsabel nos kier stimula comunidad pa con ta anda cu nan desperdicio prome, durante y despues di e parada. Y esey ta e mensahe cu nos kier pidi comunidad tambe pa ban tene Aruba limpi, un Aruba dushi ta un Aruba sin sushi, haci bon uzo di e saconan akinan pa asina kinanan Una bes ku e parada terminá, nos kayanan por keda limpi limpi manera e jingle ta bisti. Definitivamente. Minister, e ultimo palabra mi ta duna bo pa bo deseá Aruba un felis karnaval i kòrda nan ku manera e promo ta bisa, bo sushi ta dibetá, ke men take care di dje, laga e lugá limpi manera ku bo haye. Minister, e palabra ta na bo. Ivo, mi kier a gradisí e komunidat di Aruba pa e sosten ku nan ta duna tambe i e komportashon pa asina kinanan Conhuntamente nos por tene Aruba limpi. Mi kier a gradici tanto Carrickson y tambe Colchaman Denzel Brown pa e tremendo jingle, tremendo colaboracion aki na nan. Y Aruba, ban asumi nos responsabilidad, ban tene Aruba limpi, ban tene e ruta di parada limpi prome, durante y despues di e carnaval y haci bon uzo di e saconan y asina ki nan hunto nos por mustra no solamente e bishitante di nos isla, pero mundo henter cu nos ta un isla civilisa y nos sa con pa tene nos isla limpi. Minister, masha danki pa e bishita. Sigui cu e bon trabou. Hopi danki, Ivo. Nos ta sigui aki awe nochi aki for di Courtyard by Marriott Televidente. Nos ta bay Sirena Island Spa pa asina ki nos mira kico tur tin pa ofrece na Sirena Island Spa cu Courtyard by Marriott tambe ta ofrece bo esaki. Ban mesora pa Sirena Island Spa. Un di amenities na e hotelnan aki ta Sirena Island Spa. Na Sirena Island Spa bo por bin i disfrutá di e dushi masagenan, servisionan di scrubs, tambe di manicure, pedicure, hair services i mucho mas. Na e momento ku bo drenta bo ta sinti bo kompletamente relahá na Sirena Spa. Nos tin tratamentonan pa couples i tambe nos tin tratamentonan pa kada persona interesá. Pa e personanan ku ta ta haya hopi doló di nèk, por ta sinta hopi tras di computer, tin algu perfekto pa boso na Sirena Spa, kual ta e Coconut Poultice. E ta algu ku ta originally di Indonesia i e ta yuda bo relahá ku coconut fresco. I tambe nos tin e Choco Stone ku ta hole hopi dushi i e ta wordo usá ku azeta di chikulate. Pa e damas i kabayerosnan ku kier tur nan huñanan nètjes hasí, nos ta invitá bo pa bin na nos salon. Si bo ke relaha ku un dushi massage den aire liber, esei tambe por akinan na Sirena Island Spa. Si bo no tin lugá pa laga bo yunan ora bo tin disfrutá di bo spa, bo por kontaktá nos i pa un special price nan por keda bou di un guia den e Kids Cave. Tambe hopi importante pa menshoná, bo no mester keda na Courtyard by Marriott òf The Mill Resort and Suites pa bo por bishitá Serena Island Spa. Pero logicamente si bo ta bisa, hmm, mi tin gana di disfruta un tiki di e pool, por ta e happy hour, tambe nos tin e daily pass available pa bo. Sirena Island Spa ta habri di djaluna pa djasabra di nuebe or pa seis or y djadomingo di dies or pa cuater or. Nos ta E nos ta warda bo. bek televidente awe nochi bibo y directo for di Courtyard by Marriott awe. Mi ta sinta cu un amigo di mi, Terry, cu a corda cu mi a entreviste cinco aña pasa aki ta Bel. El a bin seca mi antes di cu mi, ey, abo entrevista mi cinco aña pasa. Terry, how are you? I was just saying to the public that five years ago I interview you here and you remember that. Yes, I did. I remember that very well. How are you? I'm great. I'm great. I've been here. This is my 24th year. I've got six weeks, and I love it here. Yeah. One happy island. Always here at the mill? Always at the mill. Yeah. And always at Carnival, which is coming up. Okay. You're going to Carnival too? Oh, yes, I am. Okay. And your wife is here too? What, what, what what's her name? Liz. My wife's Liz. Yeah. What, what do you love the most of Aruba, Terry? I love the people. The people. The people are the nicest I've ever met in the world. I've been all over. They're the greatest people in the world. Okay. I love it. What is the best place for you here in Aruba that you visit? The restaurant, maybe? Where? What is the best place here in Aruba? Well, the restaurants, I love the Driftwood downtown. I like I like to go to St. Nicholas and down there with the arts and stuff. I think it's great. And my wife loves to do sea glass collecting, so I go over the island. I rent the ATVs and we go all over the island getting the sea glass. We can't take the conch shells any. We used to, but we can't anymore. But no, it's it's just it's just a wonderful island. Great. Nice, People are great. nice to have you here, Terry. Nice that you remember that I interview you five years ago. It's so so great, so so nice that you remember that. What can I say? It's awesome. I love it. Thank you so much. Thank you. Nos ta continua cu mas, nos tin Nico Connor, cu ta bay presenta awe nochi tambe pa nos. Aki ta Terry, e ta di bishita su di 24 aña bishitando Aruba. E ta stima, nos hendenan stima Aruba y esaki ta di dos biaha. This is the second time that I interview and there will be third, fourth and fifth, right? Definitely, definitely will. You go to the States, I'll interview you there. Okay, great. Ban cu Nico Connor, ata Nico Connor cu mas awe nochi aki for di The Milk. E aplauso cu Terry ricibi di nos entrevista. Nos a continua cu mas televidente we nochi aki for di Courtyard by Marriott. Mi ta hunto cu Cheito di Kiwanis sinta aki. Aki rato no bo ta bay a sa tur e informacionnan di e fiesta di Kiwanis, pero prome ke esey nos ta bay pasa pa Zion cu ta aya na Sunset Parade. Ma compone cu tin un ambiente tremendo aya na Sunset Parade na Noord. Ban mesora cu Zion for di Sunset Parade. Aki rato nos tin mas di entrevista hunto cu Cheito. Nos ta live atrobe for di Sunset Parade. Ya caba e ultimo cabai, ya caba e ultimo grupo ta pasando nos dilanti na e momentonan aki. Nos tin cu bisa si un Sunset Parade hopi hopi bunita. Locual bo ta mirando ta Grupo Loco. Net patras di Grupo Loco bo ta bay haya Les Lab, kende ta Youth Extreme. Esaki ta e Grupo Loco. Grupo Loco Mix. Mira nan aki. Una combat cu boto. Grupo Loco Mix, compaña tambe cu e muziek di Youth Extreme kende ta les lep den parada di Sunset Parade. Tur cos a cuminsa shete ora en punto, ta programa pa caba un or. Nos ta canando bay Groove Master na e momentonan aki pa nos duna bo un tiki di ambiente di Groove Masters tambe. Manera nos a bisa bo, nos ta den e parti di Groove Masters den momentonan aki. Nos ta bai laga bo disfruta di dje. Ata Groove Masters! disfruta di Sunset Parade. Ala para un rato, ta pesey nos a bay toss back pa Pops ora cu nos bini back hopi mas di Sunset Parade. Esei ta un tiki di ambiente ku tin aya na Sunset Parade Zion ta einan pa trese esaki pa nos televidentenan durante nos den dje aki na Courtyard by Marriott. Nico Connor tambe a kaba di hasi su presentashon. Mi ta sinta huntu ku Cheyito di Kiwanis, pasobra Kiwanis ta hopi aktivo den e temporada di karnaval. Nan tin un di nan aktividatnan di mas grandi pa rekoudá fondo ku ta e fiesta otro siman djabièrnè. Pero tambe nos no por lubidá riba e tènt ku ta bende dushi, sòpi karni i pan, tur kos pa e diferente paradanan. Cheyito, bonochi, bon bini den e programa Konta Ku Bo. Bo nochi Ivo, ami ta tremendo, Sí, nos ta preparando pa un fiesta grandi otro siman djabièrnè. Konta mi kon ta bayendo ku e preparashonnan. Sí, exactamente aki nuebe dia. Dus e dianan por fin ta yegando, poko poko despues di e break di tres aña y e preparashonnan ta full ongoing. Nos ta, a manera ku nos ta kustumá, di trempan nos ta Cuminsa haci tur e preparacionnan p'e fiesta y nos no ta stop eigenlijk te otro siman djabièrnè, dus ainda nos ta trahando riba e diferente conceptonan, ideanan, sorpresanan cu nos lo bay tin. Dus tur eseynan nos ta purba di pone e ultimo puntjesnan riba ey pa asina nos tin atrobe Un tremendo fiesta pa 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 ya esunnan ku ta bai kumpra e ticket i ta den Renaissance Convention Center otro siman. Ta bon pa nos kòrda e hendenan riba e bandanan ku boso tin otro siman. Esunnan konfirmá awor, no? Si. Ah, ok, ok. Dus bo tin mas dus. Kesei bo ke bisa mi. No, mi sa ainda. Konfirmá. No, si. Ya, komo komo gran kustumber semper nos tin diferente bandanan durante e fiesta aki i Den e aña aki e no ta un eksepshon ku nos tin kuatro banda. Nos ta kuminsá ku Musical Time ku de último añanan kasi a bira un fixture tambe. Nan a bin bèk i nan a bin nan a bin bèk den nos fiesta tambe i semper ta hasi un tremendo presentashon. Dus anan lo bai tei. Nos tin Robertson Shondor i su solo banda show i den bo por imaginá ku hendenan ki asta integrantenan ta yama mi bisa mi ey. Ki ora e kota, ki ora nos ta toka, pasobra kon largu e ta, pasobra ya nan ta preparando full e show p'e anochi aki i sin sin menshoná mes Enfusion ku ta bo sa di desde ku nan a wòrdu fundá nan ta den e fiesta pasobra bo sa semper nan ta hasi un show inkreibel, nan ta esunnan ku ta gusta bin kompletamente disfrasá durante e anochi aki huntu ku e tema. I sin kita afó Tsunami. Tsunami mi ke mende nan no, bo no mester bisa muchu di nan ku bo sa ku nan ta bin duna un tremendo presentashon. Toevallig nan a kabi manda mi un video invitando e pueblo pa e fiesta, dus eseinan nos ta bai lòs riba social media e siguiente dianan. Dus e kuatro bandanan ei nan ta kla pa perform i anos ta ready pa anan perform pa asina tur hende por gosa. Bo tin banda pa tur gusto, Cheito. Bo tin banda pa tur gusto, bo tin musical time, personanan ku ta un Tiki old school, bo tin Robert su solo banda show ku ta toka tur kos, bo tin Enfusion, bo tin Tsunami, ke men e ta un fiesta tur afó ku boso tin. Kasi mi ta mi ta bis'é bo tin hopi di e e young and old generation den un fiesta, right? Ta bèrdat, ta Dus bèrdat. bo tin bo sa bo tin e Long Roy, bo tin bo tin bo tin e Robert Shandor, pero tambe bo tin esun nobonan manera Culture, esun di Enfusion. Bo tin Aimee, bo sa, bo tin Galloway, pero eigenlijk un un di esunnan di old school tambe eigenlijk ta Daddy Bass, ku tambe ta bini e tempo, pero awor el a bin back ku un hit song, dus bo sa tur eseinan bo tin, dus i no lubida, no lubida nos tin Casper tambe no. Si, e ta ku Enfusion. E ta ku Enfusion, dus si Casper e ultimo biaha, mi no sa ke esei ta bin pasa no, pero mi ta dis bai back den historia, E ultimo bia cu nos tabatin e Soca King den e fiesta, el a toca cu tur banda su cantica. Esey tabata Easy B mes. E tempo di We Time, el a canta cu tur e bandanan su su hit song. Dus ey, bo no sa nunca. Maybe, maybe esey por pasa. Y tur banda sa, Robert Jandor sa, Tsunami tambe y tambe Musical Time por pasa. Cuanto pa carchi? Cheito y unda por haya kaarchi? Si, e kaarchinan awor aki ta 500 florin pa dos, right? Dus basically, si bo wak bon, ta 250 florin pa persona, pero nos ta cobra pa dos. E ta inclui tur cos, right? Bo tin bo open bar, bo tin bo open premium snacks, nos tin e carving station, hunto cu e shrimp station, e door prizes nan, mi no por lubida esey, door prizes cu e costume prizes nan cu ta riba, un lista di riba 50. E grand prize e door prize manera tawata semper e ultimo aña, nos tin e round trip cu KLM pa Hulanda. Nos tin e week stay pa cu Costa Linda, entre otro, tur e diferente breakfast y dinner certificates nan cu nos tambe parti e anochi e a base di no solamente door prize, pero tambe di esunnan e diferente costumes nan cu lo por gana un premio. Dus esey ta all in, nos ta trahando eigenlijk tambe pa tin un, esaki ta prome biaha nos lo bay tin un Prosecco y Pink Moscato station. Dus bo bay specific, bo ta bo Prosecco, cu bo Anto, Pink tur esaki ta Moscato. inclui E den inclui bokachi, no? E inclui. Inclui den bo kaarchi, cu 250 florin bo ta paga, e ta eigenlijk pa persona, pero bo tin cu cumpra dos, kiermen bay cu un amiga, bay cu un pareha, e ta 500 florin pa bo disfruta di un tremendo fiesta, pero tur cos ta inclui: bebe, come, pasa bon, premio, e tur e bandanan aki, plus, locual cu pa mi ta mas importante, cu bo ta contribui na Kiwanis, cu por bende back den comunidad na esnan cu mas mester di dje. Anto esey ta hopi, hopi importante. Awor cu Cheito ta explica con pa cumpra kaarchi. Correcto, si. Dus manera cu nos a informa anteriormente, prome semper nos tin hard copy tickets nan. Dus bo cumpra ticket, bo busca, bo paga, anto ya nos por 30. Nos a bira un ticket mas moderno, COVID, ban bisa, el a No tin hard copy mas, no? El a shock, no, el a shock nos tur. Dus awor cu el a bira un digital ticket. Dus caminda cu nos por provide un link, tur miembro nan por provide un link of bo subi no riba nos social media pages nan, anto nos ta duna e link. Anto hunto cu e link bo por request un ticket, bo request un ticket, asina bo ta bank information, sea bo ta paga cash, bo bin na oficina di Monarch, anto bo ta paga of bo ta pasa un transfer. Un biaha cu e transfer pasa, nos ta genera e QR code pa bo cu ta bay via bo mail direct. Dus un biaha cu bo tin e QR code, ey, bo por sea bin cu bo telefon. Bon, nos ta spera cu bo bin cu bo telefon e anochi, ey, of bo ta print, anto nos ta scan, bo ta drenta. Con e reaccion ta bay? Publico a acepta esey, e sistema nobo, eh? Mi nos tin cu admiti, ta un cambio. Si, si. Un biaha cu ta un cambio, tin ora ta un tiki dificil pa acostumbra, pero pesey nos ta purba di duna informacion tambe, mas cu por con kico nan tin cu haci, y nos ta bay un tiki mas leu, tin ora nos mester request e ticket nan pa nan. Anto, bra, bo sa pa purba un tiki mas facil pa nan mes. E tickets nan ta bayendo bon, si, nos tin ongeveer un 75% bendi. Dus, y mi ta imagina cu un biaha cu siman bolter, e tambe bira un locura pa sobra, bon, bon cu perde fiesta, e pa tur motibo nan cu Ivo mes a bisa, y pa atrobe, e un bon causa, right? E un bon causa. 100% di net proceeds nan tambe directamente den proyecto nan y donacion nan cu nos ta pone back den comunidad di Aruba. Y nos ta falta di dje. E ultimo 2, 3 aña nos no tabata tin fiesta aki. Nos a purba di ta creativo door di bin cu otro tipo di actividad nan, pero realidad ta cu Masquerade ta un cu ta genera mas fondo pa nos. Definite. Y nos kier invita y encurasha tur hende cu ta wak nos. Bay un tremendo fiesta, come, bebe, tur cos inclui den 500 florin, dos persona. Un bon fiesta, di berdad. Musical Time, Robert Chandar, Infusion, Tsunami. Y cu ta sorpresa, no? Mi ta sinti cu tin un par di banda cu lo wordo anuncia den transcurso di otro siman. Mi pending, mi pending, mi Prome conoce, Cheito, nos tin papia di tent. Correcto. Ki ora tent ta habri y con ta bayendo cu esey? Si, e tent nos a habri diadomingo cu a pasa durante e parada di mucha y nos mes ta hopi honesto, el a bay hopi bon. Nos no a duna mucho informacion eyfo, pero tur hende sa cu tent ey. Tur hende sa. Tur hende sa cu tent ey, dus casi tur cuminda a caba e dia ey. E sopi oester naturalmente e un prome cu ta caba. Nos tin saté, nos tin pan cu stoba, nos tin keri keri y eigenlijk tur a bay hopi bon, dus nos ta contento, esey contento cu e publico a reacciona y bo sa cu nan no a lubida e tent di Kiwanis. Y nos ta habri back diasabra anochi durante e lighting parade. Despues atrobe nos ta bolbe habri despues di parada grandi San Nicolas. Nos no ta habri San Nicolas, pero ora cu bo caba na, ora bo caba pa riba, bo por, Djasabra otro siman. Aha, bo por bin abou e ora ey, anto bra busca bo cuminda, busca bo bo refresco, E ta bo conoci como soft. trailer night. Esey ta e anochi cu tur hende ta core cu brommer, cu auto, dura tur hende ta hunga domino na nan na nan kavel wardando pa su mañan. Parada ke men e trailer night djasabra atardi bosan ta habri? Nos ta habri seis or. Seis or. I te ki ora? Te bo sa te ora ku hendenan kuminsá bai ongeveer djedosor, Djedosor, un or. djedosor, un or. E tent ta habri, despues ta habri djadumingo bek? Dje ta habri djadumingo Ki bek ora? trempan. E parada sali ki ora? Parada sali E ta sali djedosor. Djedosor sigur. Mi ta imaginaba ni un bor dies or nos ta Bos habri ta kaba. habri kaba. I te ki ora? Te ora e parada parada caba. Alright. Dus e ora e tent di Kiwanis ta habri djasabra awo, lighting parade. E ta habri bek djasabra tardi seis or y e ta sera banda di un or, habri bek djadomingo mainta y e ta bai te ora cu tur hende bai cas cu kima momo cu tur e cosnan. Y ke men ta bai tin sopi uster, un un pan cu satey, pan cu carni stobá ke men bishita E tur ta gecater door di Papiamento Restaurant. Door di Papiamento Restaurant. Dus, cos bon, cos bon. Cos bon. Cheito invita tur hende p'e fiesta y tambe p'e tent. Sí, danki Ivo, danki p'e oportunidad y sigur nos ta invita ful e comunidad di Aruba pa yega nos fiesta, e ta pa un bon causa, e locual cu bo ta contribui na nos ta completamente aftrekbaar for di belasting, esey tambe ta importante, pero e fiesta aki nos nos ta preparando e cu Un señor decoracion, señor ambiente yen sorpresa durante e anochi aki manera semper e fiesta ta custumbra pa duna y naturalmente cumpra bo ticket y no lubida bo costume. Nice. Nos ta bay sigui akinan televidente cu mas. Nos tin Nico Connor cu tin mas musica awe nochi pa nos. Nos ta for di Courtyard by Marriott. Ata Nico Connor. Nos ta bek televidente awe nochi pa nos continua cu mas di nos programa aki na Den Dje di Berdad super gezellig. Nos ta pasando aki na Courtyard by Marriott y a yega e momento pa nos papia un tiki di e kambernan cu tin aki na Courtyard by Marriott. Milushka ta hunto cu mi pa duna nos un tiki mas splicacion di e dos kambernan. Nos ta cuminsa prome cu e parti di Courtyard by Marriott. Milushka, ki bo por conta mi di bosnan kamber? Bueno, nos kambernan ta renobá na 2019, dus e kambernan ta espektakular, bunita, moderno, tin diferente views tambe, depende e gusto i availability. I mi sa pa nos isla di Caribe boso ta bien bon bon bini, nos tin special rates tambe pa nan. Bon, anto mientras ku nos ta kombersando, abo televidente den pantaya ta mira E kambernan aki nos ta papiando awor aki di esun di Courtyard by Marriott prome. Bo a papia di diferente views, konta nos un tiki di kua ta e viewsnan ku boso tin. So nos tin diferente views ku ta limited view, nos tin garden view, nos tin pool view. Importante pa menshoná tambe ku den tur e kambernan bo ta haña un microwave, bo ta haña un little fridge, un coffee maker, bo ta haña bo awa na bienvenida i ya tambe tin e servisionan di in-room dining ku nos ta ofresé. Si hendenan ke mas informashon over di rate, nan por bai riba un website? Si, nan por bai riba nos website òf, klaro, nos a invitá boso tur follow nos riba Facebook i Instagram. Fantástiko. The Mill tambe tin nèchi kambernan. Anto nos tin ku kombersá tambe riba e kambernan di The Mill. Korekto. The Mill ta hopi espektakular pasobra bo por hasi un kombinashon di e tres kambernan huntu, na unda si bo ta un grupo grandi di famia, Bo ta save some cost tambe pasobra bo tin cushina, dus un di e kambernan tin tin cushina, e otro tambe tin cushina, e otro ta mescos cu dus cu e little fridge. Pero e bunitesa ta di un e kambernan ta romantico pasobra e tin un bathtub den dje, dus ya, boso tur ta bon bini pa bin tambe y e bunitesa di tur dos ta cu tur ta usa e mesun facilitiesnan, dus e restaurantnan, e spa, e fitness club. Y tur mas. Milushka, un bon idea ta pa Valentine's Day aki nan buska un camera aki na Courtyard by Marriott of na The Mill pa asina ki bin keda aprobecha come na boso restaurant of no? Asina mes, pero Ivo, tur dia ta Valentine's Day. Tur dia ta Valentine's Day. Esei bo tin tur rason. Tur dia ta dia di amor. Djamars nos ta celebr'é un tiki extra. Asina mes. Bo ta bon bini tambe. Y awenochi nos tin un ganadó cu ta bay bin. Disfruta libremente den Valentine's Day. Fantastico, hopi bon. Milushka, bo kier a invita tur hende pa check boso rate out, book y keda aki cerca boso? Si, corectamente. Dus contact nos via Instagram, Facebook of yama nos libremente y nos ta make sure cu nos tin prijsnan atractivo pa boso, pa grupo, pa evenemento, pa corporativo, nos ta ey pa boso. Hopi danki, Milushka. Na orde. Corda, televidente, bay riba nos Facebook, Tele Aruba, bo ta like, bo ta share, bisa bonochi Ivo, nos ta den sintonia for di e bario cu bo ta den sintonia, Santa Cruz, Oranjestad, for di unda cu bo ta den sintonia, nos tin un nechi premio pa bo na final, ke men bay like, share awo mes mesora riba Facebook, Tele Aruba su Facebook page einan nos ta transmitiendo, bisa mi di unda bo ta den sintonia, manda bo saludos. Mi ta conversando cu Chef Cruz awe hunto cu nos pa nos papia un tiki di e menu, Kiko tur tin pa e temporada aki? Chef, bon nochi, kon ta bai? Bon nochi, kon bai ku bon nochi televidente, nan tur es bon? Ami ta super bon, kontento, felis. Kontami un tiki di bo restaurant aki, chef, kon yam'é i kiko tur e hendenan ku bin kome kinan por spera? Ok, akinan nos ta na Alegra Bistro. Alegra Bistro ta un restaurant na Courtyard by Marriott. Akinan nos tin tur mainta nos tin nos bufetnan di desayuno. Cual cu nan por pasa tur di hende por pasa come y pasa un tempo alegre aki nan y nos tin diferente menus tin menu awo nan pa Valentine's Day invita tur hende pa pasa wak e menunan pa come dushi y pasa bon cu su pareha pa tin un anochi agradable. Fantastico, ke men e ori Valentine's Day bos tin un menu special e ori? Si, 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 un hopi special. Bo por conta nos un tiki di dje? Well, nos tin mixed platter pa dos, nos tin seafood platters pa dos, osea ta combina cu un bottle di champaña, ya, dessert y sopi si e sopi o salada. Dus nan por pasa make nan choice. Ok, nan por reserva directamente cerca bosnan? Directamente si, nan por reserva directamente si. Ok, Fantástiko. Mi ta wak tambe bosan tin live music di seis or pa ocho? Sí, nos tin tur siman, henter siman nos tin, kasi henter siman nos tin live music. Nos tin cuatro bia pa siman nos tin DJ y un bia live band. Dus pasa, pasa bo happy hour kinanan, sea na Alegra of na Delia's Bar y pasa bo momentonan agradabel. Hopi bon. Chef, kiko ta bo specialidad? So tur chef tin un specialidad. Laga mi puntra bo, kiko ta esun di bo? Mi specialidad ta internacional, internacional. Dus mi ta gusta mi comidanan internacional con pa prepara sabornan diferente, dus e ta hopi bon. Kiko ta locual nan gusta mas di bo aki na Alegra, e turistanan? Hopi, hopi, hopi. Nan ta, nan ta gosta tur, eigenlijk e menu cu nan ta, nos tin kinan, nan ta gosta di djele. Hopi bon. Nan a trece dos drinks akinan tambe pa nos aki. Sí, esakinan ta nos special drinksnan, osea esaki ta un strawberry shortcake, dus e ta hopi fresco. Hopi alcohol, pero. Parti di dje sha. Parti di dje, si. E ta, e ta hopi nice, nice. Pasa, pasa. Hopi bon. E ora, chef, mi ke naba e oportunidad si tin algo mas ku bo kier a bisa. Si no, invita tur hende pa yega serka bosnan aki na Alegra Restaurant. Mi ta invita tur televidentenan pa bin na Alegra Bistro, hasi bo reservacion, yama libremente na e hotel, anto nan ta pasa bo reservation. Y bo pasa bo reservation libremente kina nan. Pues ta spera boso tur bin. Thank you so much. Danki no. Pasa bo nochi. Igual pa bo. Nos ta bay break comercial televidente. Nos tin hopi mas awenochi, Nico Connor. Y ya poco poco den e parti final di nos Den Dje. No lubida like, share riba nos live streaming. Nos ta riba Tele Aruba. Bisami di unda bo ta den sintonia cu nos awenochi. Keda cu nos. Break. Ya nos ta back cu mas for di Courtyard by Marriott. Fabulous Carnival cu Procter and Gamble. Cumpra bo productonan preferi di Ariel, Gillette, Dawn, Gain, Pantene y mas di 30 marca participante y gana un Carnival bonus di 1500 florin cash of shopping sprees di 500 florin. Cumpra dos producto, deposita bo recibo na bo supermercado preferi of WhatsApp e y disfruta di un fabulous Carnival cu marcanan di Procter and Gamble. Pa mas informacion bishita Compra LTD riba Facebook. Fabulous Carnival cu Procter and Gamble. Salina Department Store te atrobe pa Carnaval. Pasa cerca nos pa bo busca tur bo articulonan di Carnaval. Nos ta habri di nuebe or pa shete or di djaluna pa djasabra i tambe djadumingo dies or pa dos or. Pasa bishita nos awe mes. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, ma bispa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pinche kabes. Echt waar, mi gusta traha den mi kurá, ik vind het echt heerlijk. Pero, ma binkinan en de domp is dicht. Oh jeetje! Het is echt goed, maar unda moet ik dan mijn blaadjes en mijn bladeren i tur mi shushinan berde unda mi tin ku tira nan afó? Pa tur loke ta mata, palet di palo sin kímiko i tur otro desperdicio, Green Waste, Hibanan Johnson òf Ecotech Free Zone. Desaroyo kontinuo den bon direkshon. Pa mas informashon bishita trashtocasharuba dot org. Want to rich! Fabulous Carnival cu Procter and Gamble. Cumpra bo productonan preferi di Ariel, Gillette, Dawn, Gain, Pantene y mas di 30 marca participante y gana un Carnival bonus di 1500 florin cash of shopping sprees di 500 florin. Cumpra dos producto, deposita bo recibo na bo supermercado preferi of WhatsApp e y disfruta di un Fabulous Carnival cu marcanan di Procter and Gamble. Pa mas informacion bishita Compra LTD riba Facebook. Fabulous Carnival cu Procter and Gamble. Show di awenochi nos kier a gradici Milushka Sharitza pa tin nos awenochi akinan di berdad nos a pasa super gezellig un biaha mas na Courtyard by Marriott mi kier a duna oportunidad na Sharitza pa invita tur hende pa pasa aki na Courtyard by Marriott y despues Milushka ta anuncia e ganador tambe di awenochi Sharitza bo bo invitacion na henter e pueblo di Aruba y un biaha mas danki pa tin nos kinan. Wel Ivo, manera semper, Aruba, danki, di berdad, esaki ta boso cas, cas pa nos por disfruta no solamente di un vakantie cu bo famia, cu bo amigonan, bo amistadnan, pero tambe di un day pass, di happy hour, di spa, di nos kids cave, y hopi sorpresa mas, manera mi ta kere cu Milushka dura un tiki caba, pero nos ta ey pa boso y tambe pa tur esnan di Boneiru, Corsou cu kier bin bishita nos, nos ta na orde pa bosonan semper. Danki un biaha mas Ivo, danki Telaruba crew, mi sa cu tur hende ta traha duro, danki na tur nos guestnan, nos tin nos timesharenan cu tur aña ta bin, danki pa a echt pasa un dushi anochi cu nos y cu nos por a celebra Carnaval tambe hunto cu boso. Sigur, danki na bosnan pa tin nos, Sharitza. Milushka, bo tin e ganador? Sí, asina mes. Dus boso please mi ta invita boso tur follow nos riba Instagram, riba tur e social medianan pasobra ta bai tin hopi cosnan importante cu nos ta bai share. Y e ganador di awenochi ta rrrr Mister Glenn Geerman. Awesome! Glenn Geerman, masha pabien. Kico Glenn tin cu haci? Glenn por tuma contacto cu nos libremente y e por haya su premio pa Valentine's Day. Hopi bon, awesome, super great. E ora Milushka, bo tambe e invitacion di bo? Sí, boso ta cordialmente invita pa pasa cerca nos. Boso ta nos famia, nos ta sirbi boso, boso ta importante pa nos, pa boso pasa un bon tempo cerca nos na Courtyard by Marriott. Masha danki, Ivo. Danki na bo, Sharitza, un bia mas un miyon di danki. Thank you so much. Y pa cera e anochi, hasta aki nan un drinks pa bo. Thank you. Un pre-Valentine drink. Un pre-Valentine. Nos ta. Y uno pa Milushka. Nos ta chin chin. Salud! Hopi éxito. Danki na bosnan. Televidente, asina aki tambe nos a yega na parti final di nos edishon di Den Dje. Masha danki pa e sintonia. Nos a topa bek djabièrnè nochi nuebor. Kaminda nos ta den otro edishon di Den Dje preparando pa un fin di siman grandi di karnaval. Pasa un felis anochi. Zion tabata na Sunset Parade. Ami akinan for di Courtyard by Marriott. Bonochi den nomber di mi crew. Te djabièrnè.